tuan pen a tamzaw in zong thei ni inah, nungah zong hun hong zang khin, a minpi pen Reverend Pum Khua Cin Tuan inah, i zaksa mah bang inah, Kawlpi lam a ci ni maw? Ken bang thu ka gen cianga amah ka zi pen Nahnuai lam pan ahih cianga Nahnuai kei a cih pen hong hi ta dei ve. Nahnuai tawh kineh mahmah maw? Ci a Nahnuai tawh nailang khawng kipai ci inah kei bel Tungzo lian keng inah nung lama ka ciah khat a, siapan zong hong kawn tek inah nong pai phei thei diam ci inah, Sia Tuan Pute tawh ka ciah lai hi ngel in ci inah hong sam ngei inah hianga ka hunte kigak luai ciang inah hong telsiam in ci inah a pha kha lo maw? Inah Topan pha sa ahih ciang inah siapa inah hih lai mun sanah hong pha ahih man inah eite tawh hun zang khawm thei. Siapa pen district ah, Kalitu district ah mate, Sunday School Department ah lai-at. Tua ciang inah amau section, Kali section ah zong lai-at mah, lai-atpi mah hi inah, tuate bek tham lo inah, tua Sawbua i pawlpi local ah tulaitak makaipi senior pastor mate ahihna Pasian ading inah nasiatak inah kipiakhia inah, siapa i sap ma deuh inah ka zak hiau khat maw, tua ka va zin lai-a ka zak hiau pen bang om hiam cih leh, den ciang inah zong aman pha a sak leh zong hong hel hen la, ka zak hiau khat bang om hiam cih leh, ka va zin lai uh a bang Sawbua ah i biakinn ah i pawlpi ah khanlawhna nasiataka na na tung ahi ve tua sungteng. Hi inah, den ciang siapan hong genin ka cih mah bang inah, ni sawt veipi tak, ni 10 val hiam bang hiam khat kikhawm kikhawm inah, tuna en nipi kal khat a khat vei nih vei khawng kikhawm hi ve. Amau khanlawhna nasiataka na na tung ahih cianga nitak sial a kikhawm ci mawk ahi ve. Tua thu zong den ciang gen hen la, nasiataka Topan khanlawhna na pia, Sawbua ah hun khat lai inah i pawlpi zong haksatna le kikiam mahmah dinmun pan inah Topan thathak hong guan inah, a lamdang inah siapa i zong inah pawlpi mite zang inah nasiatak inah kha khanlawhna a na tunna mun ahih man inah, deihtak inah khangnote i zong inah pawlpite inah siapa i thugente i zong inah a kha thuphate deihtak inah dawhsiam lehang, nasiatak inah tua kha thuphate zong hong tungban ding hi ci inah kei lametna hi. Topan thupha hong piaksak ta hen. Meisetna pen hun zatna sang sawt zaw kha leh khawlbawl ni inah, siapa khutbetna tawh muak ziahziah leuleu ni. Halleluiah, Topan thupha hong pia hen aw. Halleluiah. A nih veina hong kimusak zel Topa minthanna tang masa ta hen. Kei pen hih lai-ah tun ka nih vei dinna hi inah, nakpi takinah ka lungdamin hong vaihawmsak nung nipi ni, tuni tak hong vaihawmsak sia upa makaite mipi khempeuhte tungah masa inah lungdamna thu hong ko ing. Hun pha Topan hong pia inah a hunte hong hawmsak zelin, ka gensa mah banginah ni tomno khat sungah ni saupi, hun saupi tak khat banginah hong zangsak inah thupha tawh hong tonpih Topa ahih manin, tuni inah Topan hong deihsakin, pawlpi mi, ZPC pawlpi mite in hong deihsakin, hun nuam hong zangsak ahih maninah Topa tungah lungdamna thu ko kik hi hang. ZPC pawlpi pen thupi ka sa, den inah Sia Ton Thang tawh zong ka na kiho vua. Bang hiam cihleh i nasepna Topan thupha hong pia inah, upi dinmunah dingin, lungsim picingin omin, Kawlgam mite saptheihna ding khuan a om tak ciang mi deidan lo inah, khat khit khatin a bantaka na na sap uh pen, nong sap uh pen, upi dinmun le Khrih sungah nungta a khangkhia mite nuntakna hi cinah lungdamna thu hong ko ing. Ei hangin mi tampi tak uham khang moi tampi takin phattuamna ngahin nuntakna ngah ahih maninah i nasepna maimai lo inah Topan hong ompih hi cih lungdamna thu zong ko nuam hi hang. Topan thupha hong pia zel ta hen. Mailamah a sem toto, a puah toto zo dinah Topan thupha hong pia ta hen. Deninah teci hong kipang inah ei pawl pen i sungtawng zong a kitelte hi a. Halleluiah. Denah Khaipi, Khaibawk pen kei a dinginah ka upa tapa hi. Inah ka upite uh ko pen pa unau suksuk inah amau i ko i bawng sungah amah pen naupangno ahi zenzen hanginah ka innpipa uh hinah. Amah zong pen leitung lam zong khat veivei na taigawp ngingei thei in, tuna zong Pasian in thupha hong piaksak in ah, hih tak ciang a lamdang bang ka sa liang a, halleluiah. Hih tak ciangin ah amah tawh a kitel sanggamte zong tuni in ah kikhel in ah Topa in thupha hong piaksak manin ah lungdam ing. Den in ah hih a i sanggampa in ah teci hong pang in ah, nidang a kong pai sangin, nidang a kong pai bangin ah tuni kong pai thei kei a, ahi zongin ah Topa in thupha hong pia in a cih, amah tawh a kikupkhopna sungah nidang a hong ente sangin tun hong enpi zaw ci-a thu teci a pang pen Topa i deihna lian hi. Halleluiah. Nidang a i hun ngeina, nidang a i puansilh hi kei mah taleh, nidang a i silh loh dan silhin, nidang a i nuntak dan nungta lo a i kikhel keuhna pen Jesu dan ahi. Halleluiah. Halleluiah. Tua nuntakna i neih theih ding pen thupi hi ci-in ah pulak nuam hi hang. Den in ah Sia Lampi in ah gen, sawbua pen aman ni 10 hong cihsak in ah, ni 10 bel tawm lua mahmah in ah ko kal thum val deuh hi, kha khat cing lo deuh. Hi in ah sun in tentanna kipia in, nitakin kikhopna pia in, a hun zui in Pasian i hong lamlahpihna bangin ah kikalsuan in, tua khit tak ciang, tua i nungzui khit tak ciang aman zi hong nei kiau se a. Tua zong ko ahi thei zah, ka upa pate pawl, hia U Thangpi pate pawl zong va paisuk in ah, kei pen tua lai munah amah na na uap man lo hing, bang hang hiam cih leh gospel te in ah ei pen kha tawh kikalsuan ahih manin ah curfew cih khat, kha makai lamah kalsuan ka hih tak ciang uh a, khuapial pen hong phal pha lo in ah, ahi zongin ah Pasian thupha hong pia in ah, tua bangin ah kal thum sung nitak pen Topa hoihna tawh, Topa kammal kipulak in, Mizo pau in Pasian in Pentecost ni-a Kha Siangtho a buak mah banga, a pau bangbang nupi papi in Kawlte na dong in ah, Kha Siangtho pau pen tel hi mawk ahi ve. Mizo pau a, a pau pen ei pau a tel lel, Kawlte bang nih a om hi in tel lel, Kawlte in bang tha ngah zaw hi lai ve. Ei Zomite sanga na se lua. Tua in Pasian in hong ompih in ah, a kigen bangbang ei pau in za in ah, tua in ah kha in hong ompih in tuni ciang dong Topa thupha tawh na hi in, tua a kipan, 2011 a ka tun a kipan nitak thunget pen pelh lo in, tua crusade deihtaka ka bawl khit uh tak ciangin ah, nitak pen nailangta thunget hun lai-in, ken minute 20 ta pen Pasian kammal thugenna nei in ah, nupi papi ahi thei bangbang paikhawm in ah, tuni-a i om zah bangin ah, khat veivei bang kikhop ni sang tamzaw hi ung. Tua ahih manin ah no i thungetna tawh tuni in ah ma kipang in ah kigualzo hi cih pen, den a Sia Lampi gen ban zom in ah a gen suak hi hang. Topa minthanna ngah ta hen. Topa in ah US ah kha khat sung bek om ding hong gel tak ciang kei zong lawp mahmah, nuam mahmah in ah ka hunte nawhzat mahmah in ah, ka thugen zong tomsak nawhsak. Tua tak ciangin ah tuni tak zong deihtaka hong gen ding, hong nawh ding. Na kam vuah na valh man lohte uh na sia lo ding, valh man teng valh ding, ahi hang na sia lo ding, na muam ding. Maw? Na siat sawm lo ding ah na muam hithiat ding hi uh teh, cih tua kipulak nuam hang hi. Ahih leh tuni tak Topa kammal tawh i tha i lak khop ding ah Johan masa a lian 5 a neu 3 panin ah simsuk ni. A lian 5 neu 3. Pasian it ciangin ama thupiakte zui i hi hi. Eite adingin ama thupiakte zuih ding a haksa lua hi lo hi. Pasian ta ahite peuhmah in leitung nate zo uh a, i upna tawh leitung nate tungah a gualzo i hi hi. Kuate in leitung nate zo ding ahi hiam i cih leh, Jesu Khrist in Pasian Tapa hi ci-in a umte bekin zo ding uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa hong itna sungah i om ding a, Lai Siangtho Isaiah a lian 40 a neu 30, 31 en lehang, khangnote tai napi-in gim lo ding uh a, tawl lo ding uh a, ci hi. Tua ahih manin ah khangno i hihna sungah khat veivei tak ciangin ah kigim thei, kitawl thei hi. Tua sungah tuni in ah Jesu tawh i kimuh theihna dingin ah hun zong i piak kul hi. Den in ah Sia Lampi in bang ci hiam cih leh, khangnote hih nopsakna kigin ni hun sungah a manlangin hong pai un, ahi zongin ah hong kibual photphot un. Kibual photphot lehang Jesu in eite tungah nasep nop tampi tak nei hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah khangno, i khangno hun lai-in ah i utna gam peuh kitung thei. I nu le i pate theih loh kalin ah utna gam peuh kitung thei hi. I khangno hun sungin. Tua ahih manin ah khangnote in i khangno hun sungin ah utna gam peuh tung lo ding a, ahi zongin ah leitung nuntakna tawh khantoh sawm ding hi hang. Halleluiah. Leitung nuntakna tawh khangto ding, ahi zongin ah gamlapi i tun ma-in ah kilehkik sawm ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tapa taimangpa in ah a pa inn sung pen kihensa lua mahmah, gim lua mahmah kisa ahih manin ah taikhia dingin ah leitung nopna zong dingin a paikhiat liantak ciangin leitung nopna zong va ngah hi. Tampi tak numei pasal tawh zong nuamtakin va omkhawm hi. Ahi zongin ah a mangthang ahih lam telin ah, a mangthang ahih lam khitna panin ah ciahkik hi. Halleluiah. A ciahkik liantak ciangin bang nuntakna hong om hiam cih leh, a vok an nekna sung panin ah duhgawhna hong om tak ciang, kei pen a mangthang, kei pen a taimang ka hi a, ka pa inn ah nek ding om lai ding a, ka pa inn ah silh ding om lai ding a ci-in ah kisikna phawkkik theihna om ahih manin ah, i khangno hun sungah Jesu it a i om laitakin, i om loh laitakin i nuntakna kimangthang thei ahih manin ah manthan lohna sungah a ciahkik ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tapa taimangpa a ciahkik tak ciang a pa in na na dawnin, a pa in a na dawn tak ciang bang, a puante, a khedapte, a zungbulhte na na om hi. Tua lai munah a pa i kammal thupi sa. Nang zong tua lai munah leitung nate tawh kibualin na om khit tak ciang, na ciahkik ciang i pa in bang hong ci ding a, bangci bangin na lungdam ding hiam cih pen ngaihsut huai hi. Tapa taimangpa hong ciahkik tak ciang a pa lungdamin, a pa in a lungdam tak ciang bang ci? Puan hoih penpen la unla silhsak un. Halleluiah. Puan hoih penpen saya va la unla va lei unla ci lo hi. Puan hoih penpen la silh. Halleluiah. Necktie hoih penpen la ok. Khedap pen hoih penpen la bulh. Zungbulh hong la bulh. Bawngtal a thau penpen go ding hi mawk e. Halleluiah. Va lei unla va pai un ci lo. La silh, la ok, la bulh, la bulh hi se. A omsa nate kithuah liamliam ding mawk e. Lei tawm ding hi lo. Tua ahih manin ah leitung nuntakna i kalsuanna sungah tuni-in ah mangthang kha ah i kisakna i nuntakna sung bang ciahkik leng Jesu in ei a dingah hong koihsak thupha tampi tak om hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua nuntakna tuni-in ah i neih ding thupi hi. Tua lai khangnote kimangthang thei mahmah ahi zongin ah i manthanna sung pai kitheihsiam ding thupi a, i kitel ding thupi hi. Leitung khantohna tawh kalsuan to ding hi hang. Pilna kisam hi. Pilna tawh kalsuan khawm ding hi hang. Halleluiah. Ko khuapihte khat pil pha lo, ko pen pil pha lo in zang hai lo sam lo ve. La pil lo lo, la hai lo tuan lo. A khuapih pau sang kai in ah, a sang khah tak ciangah nambat hong sim ahi ve. Kawlte nambat pen a sim tak ciang bangci sim ahi? En nambat khat, nambat nih ci ahi na. Kawlten ti nit tong ci ven maw? A khuapihte khat un ah hong sim toto, hong sim toto. 27 no bangci sim? 27 Kawl lai in sim dih ne guai. Na seh khawn. Ko ka khuapih pa un lai hong sim toto, 27 hong tun tak ciangah na seh sagih ci se. Guai, leitung pilna zong themkhat a kitangsam veve mate. Ko a pa in lai hong sim to in ah, ti ni tong li nga chau khawn si ku ta se. Hong pai toto, 27 hong tun tak ciangah bangci, na seh sagih. Pilna zong kisam veve ve. En 27 na seh khawn ci veng maw, aman na seh sagih hi mawk e. Pilna zong kisam ahi. Lai hong sim toto. Lai hong sim toto in ah, mah ha thu pen bang kici ahi guai? Mah ha thu pen bang kici? Sia Lampi dong dih ni. Mah ha thu mah ahi na. Ko ten ka sim uh ciangah mah ha thu lah hi vet se. Mah ha thu lah hi vet se. Tuni-in ah a leitung pilna sungah tai to dih. La i sak tak ciang zong, i nupi papi pawl in i khangnote in la hong sak ziahziah a leh zong amau sak dan deihtak tha pia ding. Halleluiah. Khat veivei tak ciang i nupi papi pawl in i khangnote la pen beng a me saisai deuh ci thei hi. Tunin tua hi lo ding. I suahtakna dinga leitung tawh zong taikhawm a i nuntak ding thupi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi kei leh ei a dinga Jesu kimu zo pak lo ve, lawpna tawh zong zong ding. Paul in bang ci, kha tawh pilna tawh ci maw kai tak cianga tuate i zon toh ding thupi. Tulai khangthakte la bang ci i rep lai na guai. I papiten za thei lo, i nupiten za man lo. A yang khangnoten pen khansa lua mate. Aina, rep la khawng ci. Lawmcing nang nong ngaih kei lela, a dang na zong ningin ken, a dang na pai ningin na nong ngaih lela, kiteng ni nong ngaih kei lela, phamawh kei, yo, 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 kici lela hi ve. Tua pen i khangnoten khansa man mahmah in, i nu i paten a bang gen hiam ci. Tua a kingai ahih leh zong cih pen ei a pen papi pawl in nung phawk san ke. Ahi hanga i nungak tangvalte na tua teng pen na khansa ken khitui na luang ke hi leuleu zel ahi. Tua munah zong taito ding hanga, tua munah zong kalsuan to ding hanga, leitung khantohna taito ding hanga, ahi hangin Jesu itna sungah i khantoh sem ding thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua dan hi kei leh ei a dinga i nuntakna sungah bangmah om lo thei ahih manin i suahtakna dinga i kalsuan ding. Piancil a lian 19 a neu 17-na, amaute in a paikhiatpih uh ciangin nuntakna dingun tai un, nunghei kei un, la kuam sungah zong khawl kei un, note kangtum kha ding na hih manun mual tungah taito un a ci hi. Halleluiah. Note mual tung lam ahi zongin, i suahtakna ding ahi zongin ah i tai kul ahi. Leitung nuntakna hong lencip om thei hi. Hong hencip om thei hi. Tua i suahtakna dinga i tai kul ahi. Zanglai-ah khawl lo ding, mun tuamah phei pai daldal lo ding, tai ding, suahtakna ding, hong hencipna munte pana tai ding. Halleluiah. I suahtakna dinga tai ding hi mawk ahi. Tua Lai Siangtho in ah Sodom le Gomorrah kang ding ahih manin na suahtakna dingun tai un ci. I suahtakna dinga i tai kei a leh hong kikangtum ding hi mawk ahi. Tua tak ciangin ah Lai Siangtho sungah Ruth in ah bang ci hiam cih leh, amah pen tai in kici napi in, a tai nadinga to tai ngap lo, ahi hang Jesu a dingin a tai tenten khat kisam ahi. Tai kidemna mi khempeuh tai kidem a, ahi hangin ah khat bekin suh a ngah ding hi ci. Ahi zongin ah vekpi a taikhawm ding, a hat pen kidem ding. Lungdamna i ngah, suahtakna i ngah theihna dinga hong hencip a omte sung pana tai ding. Ruth pen tai in kangtum ding hi teh ci. Ahi zongin ah amah pen to tai ding ut lo, zo lo ahih manin ah, Topa aw, kei to tai leng ka tai kal in ah hong kangtum kha leh bangbang hi leh pa ma khua ah va pai phei ning in ci. A pai phei tak cianga Pasian in phalsam pai pheisak ahi hang tua munah thupha om ngiat lo hi. A telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. Jesu in tai ding a cih leh ama hong cihna munah tai dingin khangnote Topan thupha hong pia ta hen. Na haksatna panin ah taikhia inla, na guallelna pan taikhia inla, i upna sung panin ah zungthuk a kha dingin tapa taimangpa bangin i manlam a tel ding Topan thupha hong pia ta hen. I manlam a kitel lo om thei. I suahtak nadinga tai ding hong kisawl, kipai lo kha thei, ki-ut lo kha thei. Tua ahih manin ah tuni-in ah suahtak nadinga, i khanggui kizopna dinga, Jesu tawh i ki-it theihna dinga, i nuntak theihna dingin ah i tai ding thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hileh tapa taimangpa in ah ama nuntakna sungah a pa kiang inn a ciah tak ciang a vanteng leitawm hi loin a om ahi hi. A omsa zat kik ahi hi. Tuni-in ah Jesu in nang a dingin a omsa thupha hong koihsak hi, tua teng a zek dingin Topan hong deih hi. Halleluiah. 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 Tua nuntakna sungah i nuntak ding pen thupi hi. Mual tung lamah tai un. Kuam sungah zong khawl ken, a nopna zanglai-ah zong dam pai ken, khawl ken, pai ken, tai in ci maw. US gamah tu laitakin leitung nuntakna nuam hi. I deih om hi, pawlkhatten Jesu lo buang kim, Jesu a om masa hi. En i lak loh man bek hi. Pai phei leng a tuam, pai suk leng a tuam, pai to leng a tuam, a kim hi. I deihdeih lak ding a om ahi hi. Tua munah siat theihna mun taisan a i tai zawh ding kul hi. Hong kangtum khai ding ahih manin hat lo ka hih tak ciang phei pai ning Topa cih kul lo hi. Hong kiphal ding hi, ahi hang thupha om lo hi tua lai munah. Tunin ama hong sawlna munah pai ding khangnote Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Ei khangnote pen ei ut dana kigamta thei hi. Ei nuntak dana kinungta thei hi. Ahi zongin hong neipa nuntak dan hong cih dana i kalsuan theih ding thupi hi. Ken Sawbua ka khangnote bangci ka hiam cih leh a kisap ciang zong tai, a kisap ciang zong zol. I pah leuleu hi ve. Ko pen kitai tam zong a kisuah lo bek. Kitai ciatciat. Nai 5 cih, nai 5 hong tun kei a leh nang bang hih. Cia Thangpite pawl in thei mahmah dei ve ko, tua dan, tua dan ci a, a pate pawl in zong khat veve hong khia thei ding uh ahi ve. Ka siapa uh pen bel citak lua in, ahih kei leh khel lua in khawng ci kha ding ahi ve. Tua munah tu laitakin ah khangnote pen i ut bangin om lian lehang suahtakna sungah kiom lua hi. Tua suahtakna sungah kisuakta lua ahih manin ah Jesu a kihi thei lua ahih manin i suahtak luatna panin i taisan ding thupi hi. Suahtakna i taisan ding thupi a, gualzawhna i delh kul hi cih pen tuni-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah mualdawn lamah tai ding hang a, zanglai-ah khawl lo ding a, Pasian i phalna sungah nungta ding hi hang. Pasian i thupha hong cihna sungah nungta ding hi hang. Denin ah a siamahnu in ah thu gen hi, thupi sa ka hi ve. A khantawn pasal dingin lamlak thupi sa. Halleluiah. Kizep kipuah dan tawh kimakaih thupi, ZPC pen thupi kong sakna ah, numei khempeuh in ah a lu kangsak thupi hi. Pasal khempeuh samsau om lo, hong leng late sau thei bek. Khat veivei va ak zong hong om thei ahi ve. Kei pen khel ka hi tam bang ka hi tam. Ka pawlpi ah koici dana om ka hiam cih leh, nungakte bang lawng pen tenga pak suang ding hong pai a leh, nang bang hih ding ci dong in ah, pak suang ding hi ngei sia a ci a leh, phamawh kei, tuni bulpit na zep loh hang va ciah aw ka cih ciang, aw hi mai, ka lawng pen ahi ve mate ci in amau ni kong tengin hong suang vai ve. Kei tua dana khel hi. Jesu a ding khel ngam zong kul. Halleluiah. Jesu a ding na cihtak nak leh ama in nang a ding na hong sem in na khempeuh luang kiluang khawm hi. Halleluiah. Mi mit en a, mi i ngaihsutna en a na om daldal a leh pen nang pen a nunung lamah hong kikoih ding ve. Jesu dana na kalsuan nak leh kuaman hong simmawh zo lo. Halleluiah. Halleluiah. Jesu dana na om kei a, nang ut dana na om a leh nang pen a nunung lamah mailam beek a cih dana. Makai bang hi ceucau ding, mailam beek hi se na hi ve nang. Jesu dana na om nak leh Pasian in hong zemin Pasian na thu na kammal thupha hong pia hi cih pen pulak nuam hang. Tua ahih manin ah thupha a om lohna dena Ruth i gen sungah ama tai nopna lamah tai ahi ve. Ama pai nopna lamah va pai ahi ve. Ahi hanga a tapa hi mawk ahih tak cianga bangci thupha om lo, tua munah bang hong om hiam cih leh, a nu lah cikhuam suakta, a tate nih leh amah bek hi mawk ahih tak ciang mun khatah, ei teng pen khanggui kitat ding hi mawk ahih tak ciang bangbang leh, a tate nupa hoh ci phah phial dia, a tate gel hong kikum. Bangbang leh i nu lah si a, ei lah i khanggui kitat ding kei mawk ahih tak ciangin ah i pa tawh omkhawm ni in ah, suan le khak i neih theihna dingin ah vaihawm ni. Tua lai munah tunin i ngaihsut dingin ah, Jesu dana i dan loh tak ciang suan le khak zong nei mah lehang, galpianna tuni dongin Israel-te tawh gal a omkhopna tua Pasian i thupha a om lohna munah nate a pianna hang ahi hi. A telsiam ni Topan thupha hong pia ta hen. Zukhamna panin ah hong piang gahte pen tuni-in ah tate hi a, tua munah thupha om loin gal hong piang ahih manin, Jesu i hong cihna munah a to tai tenten le siatna a masuan loin siatna a taisan zo dingin ah khangnote Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah Piancil a lian 10 le Piancil hi loin ah Johan a cihna khat pa in Lai Siangtho simsim hi na. A sia a Lai Siangtho sim pen na kikhup ahih tak ciangin, Johan laikhak a ci hi na, a cih khit tak ciang kikhup lian ahih tak ciangin, a kikhup in a phen kik kik le mu lo ahih ciangin, khak leh lo hi inteh ci. Lai Siangtho mu nawn lo mawk ahih tak ciangah Johan laikhak cih lian le hui in mu ta hiam, koi dan hiam kikhup ahih tak ciang mu kik pak nawn lo ahih ciangah khak leh lo hi inteh. Tua mah bangah Piancil i cih le Johan i cihna maw? I Lai Siangtho bulphuh sungah Pasian it i cih tak ciangin ama thupiakte hi. Tua munah va pai inla, tua sem inla a cihna munah va sem a i hih pen thupi a. Tua munah bang hiam cih leh leitung nate bangte in zo ding. Upna tawh leitung nate kizo bek, kigualzo bek ahih manin ah Pasian a um ama cih banga a omte in leitung nate a zo bek ahi hi. Leitung na a zo dingin Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Leitung na sungah tuni-in ah a nungta i hi a, ahi zongin tuate zo-in nuntakna sungah Jesu hong cih bangin to tai in a cih leh tai pah ding hi hang. Halleluiah. Elisha hun lai-in ah Elisha in deihtakin thu ngenin guah zu het lo napi-in guah zuk nadingin deihtakin thu a nget tak ciang Pasian in thupha pia-in tua thupha sungah guah hong zu-in, kumpi Ahab pen sakol leng tawh deihtakin a tai tak ciangin ah guah zu ding hi cih a kigen lian tak ciangin sakol leng tawh na tai a. Ahi hang Elisha in ah amah pen sakol leng lah zang lo, bang zang hiam cih leh a kawng deihtak gakin khedap zong bulh lo, buannawi a deihtak a a tai tak ciang, Jesu dan a a tai tak ciang leng tunga a tuangpa kumpipa sang masa zaw hi. Halleluiah. Jesu dan a na tai nak leh leitung nate taisan in ah gualzawhna ngah ding hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Jesu dan a nuntakna, leitung na a zo, Pasian it a ama thupiak a zui ding eite in ah tuni-in ah nuntakna thak tawh a nungta kalsuan dingin Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Hun khempeuh chairman ap kik ni, lungdam e.